Hallelujah, Lalpa chu fakin um raw se. Min zui rawh ti hla kan sak kha. Ei, zanin hi a tawp program awm tawh lo zan a ni vangin, zan dang ai turin kan zai tam hret ang e aw. In ning lo ang chu maw? Ning a ka kal ang aw. Ni maw? Hallelujah, Lalpa chu fakin um raw se. Le, hla pakhat ka sa leng a. Hei chu ding awi tawh lo. A ding lo ho kha an khawngaihthlak deu a maw. An ring kha a fan thui deu a. Pathianin a thu hril rawngbawlna min pe hi ka vui chuong lo nain ka aw ti chiang ti hi ka hlau lutuk a, Pathian hnena pawh. Hetia thu hril rawngbawlna min pe ve tho tho chuan thu hril leh zai kawp theihna chakna min pe bik rawh ka ti hial a ni. Chuvang chuan Lalpan tiang hi min pe a, ka lawm hle. che hin. A chhuan awm a ni. Hmabui ding thar leh ang u. Krista ta nopui ve in, Lalpa ram zamtu a chhandamte hian. Hallelujah. Isua hi chhuang seng ang aw. Lungngai mittui ka biang a luang a, kumkhua atan a thu fai ta. He thinlung hian Lalpa chu chhuang raw se. He thinlung hian Lalpa chu chhuang raw se. Hallelujah. Lalpa chu fakin raw se. Amiruokchu hun in min phalsak lo chin a awm. Kan hun te kan chho zel a, eng emaw chen chu zai tam theihna pawh a awm ang e. Zanin tan chuan kan thusawi leh kan hla sak te Lalpan a ropuinain chang sela, kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Le kan chairman ten min hruai leh sela. Kan lawm tak zet a ni e. Ei hun tawp tieng ei lo hnai ding a na, ei hun hmasa tieng khan hla tlang kha lo inring ding ang ti kha. Ei le, ei sermon ang thawkin ka zuk hlak nuom a. Ei le, thiltuhai khan ei hla bu number pasarina kha mi lo inring pek hai sien la. Ngenna sien ni sien la. Chu hma chun zinga ei program ding kha hang suklang nawk ei ta. Dar 9 chanve ti kha ni a. Dar 9 chanve ngeia ṭan thei ding khan inneitu mikhuol tlungtuhai khawm khan ṭhang hril unla ei zuk nuom a. Chun mikhuolhai khawm kha mani tlungna ina muong ta lo loin dar 9 chanve in ei ṭan hman naw chun ei hun ei bawsam ta lo ding a ni leiin. Chu ding chun ṭhalaihai tho thang lai ei ni bawk a, ei thupui khawm harna a ni ang hrimin, tafar taka har taka a hnun ei hun ti ei hmu ding le ei suk ding ding ei hmu fiel a. Mipui chu zinga dar 11-a ei program-a ei inchun angin Thousand Voice ei tia Hallelujah Chorus sak ding khan tu ang el khawm a sak nuom taphawt mipui, nu le pa, nunghak tlangval el ni loin, nupui papui khawm ni inla ei ṭhang thei a, chun ṭhang dingin ei infiel bawk a. Hi hall hi sip vawng a, hi ṭhang dingin ei infiel a. Ei ti ta vel vel ei puong ang rawp khan, hieng ang hun hi ei rawt zen zen naw ding a na. Khawmpuihai khawm ei nei nawk thei ding khawm ei hriet naw a. Ei voi khatna le ei tawpna khawm a ni el thei a. Chuleiin chun duam takin fielna ei siem a. Zinga chu Thousand Voice-a ṭhang seng dingin vawizan an khawmhai khawmin hung ṭhang nawk vawng dingin fielna ei siem a nih. Khawm, hun suk tawp tieng hung hnai ta. Ei reng ang ngeiin Pathien ropuina dingin Pathien chawimawina hlan ei ta. Ei hla bu number pasarina kha, ei hla ṭhuoituhai min ṭhuoi hai sien la, ei sak tawp a. Reverend Lalhuin benediction-in hun hai ding a nih. Reverend lo ding ang aw. Lalpa ta dingin zinghai thaw ta. Lalpa ta dingin Pathien nau dik tak haiin Pathien um dan la tu hai kan la. Zawlnei tak awm tak i ti ka ve ngei ta. Intan seng a ding ngei hma tieng lampuia sel taka tan thei dingin ei ringna siemtu Isu Krista tieng en taka har thar pei dingin, ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le ṭhatna, Pathien ei Pa vana mi hmangaina ropui tak le Thlarau Thienghlim pawlna le a ṭhuoina ni um tak chu ei renga lai suk chunga suk tharin um zing raw se. Amen.